Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi srid seg tɣiwant n At Menṣur, anda d-nufa kra n yilmeẓyen yessefraḥen, skud mazal lxir, skud ddunit ad yili deg-s usirem. Imagraden iɣurbizen neɣ les articles scolaires d ayen ttɣunzun irkul imawlan, ama sɛan ama ur sɛin, ala beɛda wid anda tiwaculin anda yella akka ciṭuḥ n lixṣaṣ. Nufa-d dagi at lxir deg At Menṣur, skud mazal Usama d yilmeẓyen yecban Usama, mazal ddunit bxir wa ɛla xir. Azul a Usama. Ɛeslama-inem, ansuf yes-m ar dagi ɣur-neɣ. Azul fell-awen akk widak yettnezzihen la vidéo-ina, ɛeslama-nwen. Bon, akken tettwalim, nekkni d jeunes bénévoles dagi deg At Menṣur. Nḥekku taḥkayt-a, entre parenthèses kan, tin d ccɣel-agi. Neqqim nekk d yemma deg texxamt, texxamt-iw nettqeṣṣir. Nniɣ-ak a Usama, ayɣer ur tjemmɛeḍ ara les livres ad tmuddeḍ i warrac? Yemma d tacixet, tsuya, retraite. Tma teẓra belli tɛedda deg lmacakil-agi n warrac, sɛun lixṣaṣ n les livres. Akken tettwalim, mačči akk sɛan akk les livres, llan wid i ixuṣṣen. Bon, nniɣ-as, ncallah ad tt-nexdem, ad nexdem ccɣel-agi-na. Mbeɛd walaɣ belli tiktabin akken yebɣa lḥal tzemreḍ, ass-a d uqcic ay d-imudd taktabt. Mi akken ad d-nini ɣef ukerṭab neɣ ɣef les cahiers, yewɛer ad s-demandiḍ i yiwen ad k-d-yaɣ akerṭab neɣ ad k-d-yaɣ les livres. Bon, ccɣel-agi akka i yebda, parce que l'activité-agi n les livres xedmeɣ-tt waḥed 3 ans-agi-na. Tenǧeḥ, nniɣ-as ncallah ad naméliorer ccɣel-agi-na. Bon, bdiɣ-d un live, xedmeɣ-d un live amezwaru. Hedreɣ-d ɣef ccɣel-agi, nniɣ-asen, ay arraw At Menṣur, a lɛerc At Menṣur, kkret i ccɣel-agi-na. Mbeɛd, akken suliɣ live, yessawel-iyi-d yiwen, Muḥsen Lxir, Allah ibarek, akken tt-id-yebdan ccɣel-agi-na. Yenna-yak a Usama, atan xellṣeɣ-ak 2 imelyunen deg tḥanut-ik, ruḥ ad d-aɣeɣ. Akka i yebda, akka i nebda ccɣel-agi-na. Lḥemdulillah, aql-aɣ nessaweḍ nɛeddi 70 melyun n lqeḍyan. Lḥemdulillah ya Rebbi, llan lmuḥsinin, llan yergazen. Ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ quatre personnes i iɛawnen deg ccɣel-agi, ncallah ad ttuɣ lxir-nsen. Ad cekkreɣ akk widak i d-iɛawnen akken ad tenǧeḥ l'activité. Tanemmirt akka, tanemmirt a Usama, skud mazal at lxir nenna-d ddunit ur tnegger ara. S yisem-iw akka ula d nekk d taselmadt, ay iselmaden, leɛnaya-twen ttxil-wat, ur srusut ara arrac di lḥerṣ, am akken nettwali ɣlay lḥal, aql-aɣ nxeddem. Tikwal akka nseɛɛu ciṭuḥ n retard neɣ akka deg yimagraden neɣ les articles scolaires i tarwa-nneɣ, ala beɛda igujilen d wid ixuṣṣen, ur ten-nesseḥcamet ara ma tagella, dɣa ssmana tamezwarut, ssmana tis snat ur d-wwin ara akka imagraden, ala beɛda izmamen neɣ les cahiers neɣ istiluten, ad tesseḥcmeḍ aqcic ad as-tiniḍ anda-t ustillu, apurṭabl tettaɣeḍ-t-id, astilu ur t-id-tettaɣeḍ ara. Aql-aɣ deg yiwen n lweqt yessewḥac. Arrac zemren ad ddun lebɣi ad d-aɣen apurṭabl i wakken ur ttɛayaren ara imeddukal-is, meɛna imru neɣ azmam yezmer ad yewwet nneḥ. Lmuhim ad d-yefk l'image belli yesɛa idrimen. Am akken neẓra tiwaculin-nneɣ irkul xuṣṣent, aql-aɣ d les tiers-mondistes, aql-aɣ di tmurt n Lezzayer. Donc neẓra yakk liḥala-nneɣ amek tga. S ttawil kan ay iselmaden ɣef warrac, imi qqaren wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Daɣen inelmaden, ad wen-d-fkeɣ tiɣri, a wat n Rebbi, apurṭabl ur k-yettenfaɛ ara, meɛna imru akked wezmam, d wagi i d apurṭabl n uzekka, s yis i tzemreḍ ad teffɣeḍ ɣer tafat. Wama nettwali ata apurṭabl ad t-id-taɣeḍ deg les réseaux sociaux, ala beɛda tura yeɣleb ayen yessefsaden inelmaden, ayen i ten-yettawin ar wayen yelhan. Tagi d tiɣri-w s yisem-iw kan akka, d taselmadt daɣen, d tayemmat ula d nekkini sɛiɣ tarwa-w qqaren, ssarameɣ ur d-tecciḍeɣ ara deg wawal. Ddut-d yid-i akked Usama ad twalim les articles scolaires neɣ imagraden iɣurbizen i d-heggan dagi di tɣiwant n At Menṣur. Tanemmirt-nwen. Azul i tikkelt-nniḍen a Usama. Ɛeslama, azul fell-am. Bon, wagi les cahiers, kan tettwali les cahiers, 64 pour le primaire. Wigi i le primaire, yak? Le primaire, aɣerbaz amenzu. Ur cfiɣ ara acḥal, ma yella 867 cahiers yellan, neɣ ma cfiɣ acḥal exact. Ay wallah. Wigad-agi daɣen kif kif. Les cahiers 64, kif kif, ṣḥab le primaire, travaux pratiques. Nitni, surtout cinquième année, quatrième année primaire, demandin-asen toujours trois cahiers travaux pratiques. Même ṣḥab le primaire, deuxième année primaire, normalement, ttiḥwiǧin. Ksuyam daɣen ttiḥwiǧin l'histoire géo, la géo, ttiḥwiǧin les travaux pratiques daɣen. Nni daɣen 500 neɣ 600 dinari. Bon, wigad-agi daɣen les cahiers n 120. Ttiḥwiǧin ṣḥab n CEM d lycée s waṭas. 120, le carton-agi, llan wigad-agi akk n 120. Wigad-agi-na, 192, nessas kan kra, le carton atan deg lgaraǧ. 192 wigi. Kif kif daɣen ṣḥab n CM d lycée ttiḥwiǧen-ten, maths, physique, sciences, ttiḥwiǧen-ten mliḥ mliḥ. Nesɛa leçons kit lbirmi daɣen. Nesɛa wagina, nesɛa wagina kif normal. I wigad-nni tasnawit, lycée neɣ? Lycée d CM, lycée CM, par exemple, CM, ttiḥwiǧen-ten di maths, ttiḥwiǧen-ten di waɛrab. Physique. Physique. Ma deg lycée iban, ttiḥwiǧen di maths, di physique, sciences, philo, ayen yeɛnan kullec. Usama, i tsurfeḍ, amek ara txedmem tura, ad d-tsiwlem i warrac neɣ? Amek i nxeddem tura nekkni, bon, nesɛa dagi deg At Menṣur, nesɛa Ṛuḍa, Aẓru Qlal, At Buɛli, Tewrirt. Mbeɛd Tewrirt-agi aṭas yeɛni les quartiers tesɛa, Tzeggam, Dalas, la cité aṭas i tesɛa. Nekkni nebda-d ass-agi ncallah nxeddem Ṛuḍa, At Buɛli d Uẓru Qlal. Amek ara nexdem nekkni? Nhegga-d rebɛa n ṭumubilat neɣ xemsa n ṭumubilat. Nheggi acu neḥwiǧ iḥwaǧen. Mbeɛd, par exemple, kamagina, nexdem-it spécial pour les premières années primaire. Parce que ayɣer, akka, tma ur yettḥwiǧ ara aṭas n dduzan. Wagi solide mliḥ mliḥ, mais wagi daɣen ça va, d lɛali. Tma yezmer ad t-id uqcic normal. Mbeɛd asma nexdem dduzan ar daxel, nhegga-d des sachets noirs spécial, tura wagi ad yeččar, nexdem-isen labas, acḥal yeqqar mmi-s, ad t-neg daxel sachet noir, yettban acu yellan daxel, ad naweḍ s axxam ad nseqqer ad as-nḍif. Mi annect-agi ur d-neskamiri wara, juste kamira daxel ugaṛaj kan, berra ugaṛaj ur neskamiri wara. Yettmud sebganem ara widak, Ur d-nesbgan ara imumi ad nmudd ccɣel-agi-na. Igerrez. Juste vidéo-agi-na, daxel ugaṛaj kan. Berra ugaṛaj ulac les vidéos. Akka igerrez. Yiwen yeskamira, ad as-nini ur neskamiri wara. Yerna ad d-iniɣ d nekk i yebɣan ad filmiɣ akken ad d-nger tiɣri i wiyaḍ, ahat tiɣiwanin nniḍen, i wakken ad ɛandent, yackit akka mi ara d-tafeḍ zzuzuren tamusni. Wagi umi neqqar d ṣṣadaqa di tmusni, d tin ur nfennu wara, igerrez mliḥ, Usama. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas dagi di Qrab neɣ di Karṭablan. Ay, wallah, wagi-agi le primaire. Nenna-d le primaire. Bon, akka kina nenna-d tma les cartables meqqret cwiya, d lɛalitin pour les filles lycée. Akkagi. Nesɛa akkagi pour les filles lycée. Nesɛa daɣen akkagi pour les filles, pour les filles akka. Akka, le modèle-agi. Ha? Nesɛa le modèle-agi nniḍen. Nesɛa akkagi. Igerrez ad k-id Ṛebbi ɣef lxir. Wigad-agi-na, tiqcicin CM. Igerrez akk tiqcicin CM. Aywa. Wigad-agi-na n warrac CM daɣen kif kif. I winna Usama d les trousses neɣ? Wigad-agi d les trousses. Annect-agi d les trousses akk. Nesɛa aṭas les modèles, nesɛa les modèles-agi. Nesɛa les modèles-agi. Akka, pour warrac imecṭaḥ, primaire, akka, gizma, gizma, CM, lycée, d normal. Nesɛa les modèles-agi. Wigad-agi d normal. Igerrez. Nesɛa aṭas n trousses, nesɛa aṭas n trousses, nesɛa ayen i yellan ar daxel-agi. Wigad-agi nenna des cartables lycée, arrac. Qwan. Ay, wallah. Ttwalin kan les modèles-nni. D lɛali-ten, ad s-yeṭṭef aseggas nniḍen. Ayen ara ḥwiǧen, i dagi d istiluwan, irkul imruyen. Ay, wallah. Dagi-na, les couleurs i warrac primaire. Demandin-asen des boîtes n setta. Ṣḥab n cinquième année, quatrième année primaire, demandin tikkal setta, tikkal demandin 12 couleurs, nwa 12. Même daɣen ṣḥab n CM ttiḥwiǧin l'histoire géo, s caméra, s colorin. S colorin, sɛan wigad-agi-na. Nhegga-d les équerres, les rapporteurs, les cahiers de dessin warrac imecṭaḥ n primaire, première année, deuxième année, ttiḥwiǧin. Wigad-agi des étiquettes. Aywa. Azul a yilmeẓyen. Acu d-yennan ur d-thedreḍ ara, suref-iyi kan a Usama, ini-as azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul ula d kenwi. Aywa. Wigi d les compas, les compas, les compas akk, d win ṣḥab le primaire, CM d lycée. Lycée. Parce que aṭas i nesɛa. Wigi les stylos, nesɛa noir, rouge, bleu, vert. Nesɛa les taille crayon, les taille crayon. Les crayons ay bak aql-aɣ nɛeddi 300. Nesɛa les scotch, les ciseaux, nesɛa les protège-cahiers. Ma d wigad-agi-na, acu ḥwaǧen pendant l'année. Yettma kenwi tesɛam dagi ayen ara ḥwiǧen. Tuɣem-d par rapport à... Exactement, chaque yiwen, par exemple, chaque yiwen dina, wa yeṭṭef première année primaire, wa deuxième année, wa troisième année, quatrième année, cinquième année, ainsi de suite. D ayen yessefraḥen. Aywa, nutni qqimen dagi, ad xedmen, dagi les listes. Par exemple, première année, ten-yeṭṭef Zindin, deuxième année, ten-yeṭṭef Sidi Ɛli, troisième année, ten-yeṭṭef Behlul-nneɣ. Mbeɛd yiwen ad yeṭṭef cartable, yiwen ad yekteb les noms les parents. Igerrez, tanemmirt a Usama, qqimet-d yid-neɣ ad nekfu tadwilt. Azul i tikkelt nniḍen, ihi newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Usama d anelmad yeqqaren di tesdawit. D acu teqqareḍ a Usama? Aql-i troisième année licence génie civil deg Lbwira. Allah ibarek, nettṛaju ad ɣ-d-iṣewwer wagi, ẓram ilaq ad neḍs akka ciṭuḥ. Usama, akka tesḥissifeḍ ula d keččini mi ara twaliḍ akka ahat inelmaden ur zmiren ara ad d-aɣen dduzan akka likul? Neṣṣeḥ, parce que nɛedda deg ccɣel-agi deg primaire, deg CEM, deg lycée. Akken yebɣu lḥal, nesɛa imeddukal ixuṣṣen. Même nekkni nettxaṣṣa tikkal, nesɛa akk amuckel-agi. Neṣṣeḥ seg annect-agi, nesɛedda-t-id. Neẓra d acu-t dagi, nxeddem l'activité. Igerrez, nekk ad d-iniɣ skud mazal akka arrac neɣ inelmaden yecban Usama ttxemmimen ɣef wid ixuṣṣen, mazal ddunit ur tnegger ara, mazal asirem ad yili, d lwaǧeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛd iteqqes. Awal n taggara, Usama, i wid i ɣ-d-yettwalin? Ad d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im a madame, ccɣel lɛali ncallah. Tanemmirt-im akk wigi d-yettnezzihen la vidéo-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt Usama, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥiwlet lxir, d aya kan i d-yettɣimin ama di ddunit ama ad tafem di laxert. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi srid seg tɣiwant n At Manṣur. Newwi-yawen-d akka cwiṭ n tḥawact ɣef At Lxir. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq lxir deg rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.